Tomos Ifan dwi, dod o Gaerdydd a newydd raddio mewn gwyddor anifeiliaid. Heddiw yn golygu lot i mi cael graddio efo'n ffrindiau ers 2 mlynedd a gweld pawb yn ymlaen i'r chapter nesaf a mae'n exciting iawn o'n cael canolbwyntio ar fod yn llywydd imca blwyddyn nesaf. Uchafbwyntiau academaidd yn sicr cael mynd ar ambell trip efo y cwrs i Newcastle i am wythnos i weld ffermydd. O ran cymdeithasol, mae wedi bod yn gret cael byw lawr yn dre efo pobl a bod yna gymuned Cymraeg cryf yma a gallu mynd wedyn fel criw imca a Geltaidd draw i weld y gemau chwe gwlad ac hefyd rhyngol. Fi fydd llywydd imca ar gyfer y flwyddyn nesaf. Dyna'n edrych ymlaen i allu gweithio'n agos efo'r darpa myfyrwyr. Gwneud yn siŵr bod y flwyddyn eto wedyn yn dewis Pantycelyn i gael fynd i fyw yno. A cario ymlaen y gwaith da o flwyddyn diwetha, cadw'r gymuned yn glos a trefnu gweithgaredda da ar gyfer y myfyrwyr sydd dal yma.